Controversial journalist Kemi claims that Davido first baby mama Sophia Momodu needs to urgently go to rehab. My correct people, this matter wey I showcase o, no be small small thing. Before I go drop the full gist for una as dem take drop am for us, make I throway salute for una first. Hello, my correct correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, don't forget to subscribe and click the notification bell at the end of this video so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct people, journalist Kemi is at it again. This time around, e say na Sophia Momodu body na im the matter come reach. E drop some post some few days ago. Me, I dey make this video based on request because many people don see this thing wey journalist Kemi drop when e dey go viral. They come dey ask me say make I shook mouth put. Una know say I no just dey shook mouth for gist like that without say I no do my research. Even though say the gist dey authentic, at least me, I go still do some torchlight before I go shook mouth put. So my correct correct people, according to this controversial journalist wey dem dey call Kemi, e come drop this particular post, which I go dey drop the screenshot for una, make una still dey read am by una sef. Na as e be, na so I go still take talk am for una. According to am, im talk say, make I read the post for una first. E come say, if Dele Momodu doesn't take Imade from Sophia soon, it won't be pretty. She's constantly, e say e dey take market at underground parties in Lagos, boat parties, and rich big boys' private island. And I have footage. Davido has pretty much ignored her since he is busy with the baby mama association activity. Sophia need to go to rehab. She is the mother of Davido's second born, Imade. My correct people. Una know say she talk say for this particular post wey I read for una so, she talk say Sophia Momodu dey take market. Una know wetin I use am mean na. Say she dey take that white white thing. Say she dey take am well well, and she dey do am for underground parties wey dem dey do for Lagos with some big boys. So her advice now come be say e come tell Sophia Momodu uncle wey dem dey call Dele Momodu. Most people know this man wey dem dey call Dele Momodu. Many people dey think say na him born Sophia. No, na Sophia uncle, na Sophia papa brother. I no know whether na him mama or whether na him papa, but na one of him parents, na him brother, na him be. So na him uncle, na him be. So this Kemi now dey tell am say make e come collect Imade for Sophia Momodu hand. Say Sophia Momodu say she don lose am kpata kpata kpata. Say if e no quick come collect am, water go pass garri. That is the message she's trying to pass across. And a lot of blogs and a lot of people don carry the news. They talk say yes, na true. Say Sophia dey really dey take this market, and e go dey take am excess because Davido na him first come talk am say she dey take market. So if we say make we analyze this thing from my own point of view, when I take see this thing, you know, many many people dey happy, especially people wey be like say they no like Sophia before, they no wan hear anything concern her. So as journalist Kemi just come talk am now, they just dey talk say na true, na true, na true. Davido first talk am. So if you say make you look underground for this matter wey Kemi come drop so, you go see am say it is based on wetin Davido talk. Me, I no believe personally say e get any proof of all these things wey e dey talk. Make una get patient. I go give una my own reason. I no believe say she get proof of all these things wey e dey talk. Number one, me, I dey happy sef. Personally, I dey happy say e carry this kind gist come post am because at the same time, e dey prove the things wey people talk for Sophia Momodu. That e dey try dey prove am to people say no be the thing we think about her, no be so e be. This is the full definition wey make people dey talk say when you dey point one finger to somebody, indirectly you are pointing the other four fingers to yourself. So many many people believe say wetin this Kemi dey talk say na true because Davido don first talk am. So if you do your own research, you no go see anything wey e connect to this thing wey dem take dey accuse Sophia Momodu. So you go see am say it is still based on wetin Davido talk. So now see am say na from Davido na water pass enter garri. So Kemi know say all these things dey for ground before, and e know say if e drop this kind news, e go dey easy for people to accept that news because Davido don first talk am. So my correct correct people, for those of una wey dey believe say This thing wey Kemi talk na true. I no dey deny for Sophia o. Me, I just dey analyze am the way me I take sabi. Na my work I dey do. I dey analyze am the way I take sabi. Ehen. Because before una go change am, una go talk say na because na your favorite, you dey deny for am. No, at least sometimes when people drop some gist, you yourself, you go use number 6. You go sit down, you go calculate am. This na one of the reason wey make una see am say if I see say any gist just dey for town like that, that is, I no dey quick just dey drop am like other people, because I dey first go do my torchlight. I go do underground torchlight, make I analyze am well, make I see how this thing take relate to this gist wey people wey dey fly up and down for town. Ehen. So she now dey tell us now, dey say Sophia dey take gbana, say if dem no collect that pikin for im hand, the something, I don't know, we always we be the last. That is her own point. So una know say this Kemi and Davido, they don put leg for one trouser. That is, Kemi no wan take ear hear anything wey concern Davido. In short, anything wey concern Adeleke, he no wan take ear hear. So if una look am, all the things still dey linger legally, because people wan ask now, they go talk say, ah, wetin concern Sophia Momodu and this Kemi? Yes, e concern am because Sophia Momodu still connect to the Adelekes one way or the other, because e born for the family. Na see am where water dey pass enter garri. So wetin make me I make that point just now say, me, I happy personally say Kemi come drop this post, this particular gist. Una know say when this Anita of a girl, this Anita wey be Davido upcoming baby mama wey dey for Yankee, when she come dey yarn pata, dey shake everywhere for social media since how many days, abi since how many weeks? Almost all the things wey she talk, people connect am to Sophia Momodu. They talk say na wetin Kemi tell am, say e dey impossible say this Anita no go fit know all these things about Chioma, about Davido, many things. Una know say e talk many things, na no be news again. So they come dey connect the thing, they come dey connect am to Sophia Momodu. They come talk say na Sophia Momodu na im dey work with Kemi. Na Sophia Momodu and Kemi handwork na im be this one. Na dem dey give Anita that info. Most of una go know, na no be secret again, especially the Chivido fans. All the things wey Anita do, when e talk, when e do for social media, dem talk say na Sophia Momodu with Kemi na im dey work together. So my people, una dey get my point why I tell una say I dey happy say Kemi come drop this kind post concern Sophia Momodu. At least with this post wey e drop now, una go see am say Sophia Momodu and Kemi, dem no be five and six the way wey una be dey attribute am. So with this one, I go know say most people wey dey attribute all those things wey Anita talk or wey Anita do to Sophia Momodu, una go see am say na just out of frustration or out of bad belle. That na number one wey make me like this post wey she come post. Although no be wetin person go like, but in the real sense, I like am because at least e don clear Sophia comot for there say anything wey Kemi drop about Chioma or Davido now, or any of Davido upcoming baby mama, e no concern Sophia, because if Sophia na Kemi padi padi na im dem be, e no go come dey write this kind. You no see this kind post wey e drop. The thing dey very, very sensitive. Yes, number one. So people wey dey feel say yes, so Sophia Momodu dey take this thing, because this thing don linger for ground for very, very long time. Say Sophia Momodu dey take this kind thing. Number one, if na Western world, say you talk say somebody dey take gbana or the person no dey mentally stable because say e dey take gbana, that is, proof go come out. Number one, even though say you no see paperwork carry come out, at least you go see the daily activity of that person. If you no see am for the person body, at least you go see am for the person children body, if e be say na mama na e be, or if e be say na papa. So, me looking at Imade, for people wey be say dem dey use their number 6, una look Imade like woman wey be say e head no correct, na e dey take care of am. Because if una see am, Imade don get plenty, plenty praises and plenty, plenty hyping from online in-laws. Una go see am say almost all the children wey Davido get, we know say different women born for Davido. Na Imade is one of his child wey be say he dey proud of because she is well taken care of. No be my mouth una go for hear, because Davido sef don use him mouth talk am for public, tell this same Sophia Momodu when journalist Kemi now dey talk say na gbana woman, say she's a great mom. Great mother. Yes, mother. Yes, everything. Even this Davido elder sister, she don still talk am say she is doing a great work. So no be Lady G dey forge all those one. Una dey see all the write-up, the videos dey. So all those one na old story. And again, e still get one interview wey Davido do lately wey e never tey, with one small girl, whether na Jazize or something like that, one small girl when he go do am. When he say he dey proud of that small girl, when he dey do interview with her, he dey look the girl like he pikin when he be there, dey call Imade. You know, you remind me a lot of, like, my daughter, Imade. She's very, you guys are, I feel like you're very advanced and your parents should be proud of it. You know what I'm saying? A lot of people your age not doing what you're doing. So I'll give you Imade. Because that pikin wey dey call Imade, she dey very, very eloquent. She dey sharp, she open eye, she wake up. Many people know now. Imade is well mannered. Imade is well brought up. So it's not that I'm trying to emphasize on this girl, because all Davido children, all of them, they are beautifully and wonderfully made. Don't be say because say I just dey emphasize on only Imade, I will talk say, but Imade own is different. Wetin make me dey emphasize on Imade o? Because of this im mama wey dey talk say na Agbana woman. How Agbana woman go fit take train pikin like this? Because if una say una wan look Imade, una go see am say na single parent na im be. Na pikin wey mama and papa stay together, dem dey train am. Mama go do e part, papa go do e part. Not financially o, I'm not talking about financially. Whether Davido dey take care of am financially, no be that one I mean. Pikin wey mama and papa train, when e be say the papa and the mama, they're present together in the well-being of the life of that pikin. That is emotionally, physically, and otherwise. So Davido is not there. If Davido, if I talk say e dey present in the life of Imade, na only financially. So all these things, all these attributes, when e be say Imade come possess, all of them na from Sophia Momodu. So how is it possible for woman wey be like say dey take gbana? Yes. Some people wey be like say they first get bad belle for this woman. Na opportunity for them to drag this lady, because they go happy say, after all, na Davido na him first talk am. According to Benin people, they talk say, "Emi no logo or sitaleme." You no go too fit blame this journalist Kemi or other people wey dey spread this news, because na Davido na him talk am. And the reason wey make Davido talk am, e get e reason. And I believe say Davido go dey for a closet sometimes, e go dey regret all those things. But word wey don comot for mouth finish, e no dey fit dey go back inside mouth again. This same journalist Kemi don talk plenty things. People go talk say na lie. But this particular one, when he talk about Sophia, now this no be the first time when he don talk say Sophia dey take gbana, na he take dey bath, na he take dey do breakfast and lunch. This no be the first time. People wey no like Sophia Momodu before, they just carry the matter for hand. Even when every indication show say this lady is not involved in the kind of that lifestyle, they just take the thing, they take am so agbada way. Why? Because no be their favorite, no be person wey be say they like before. This same Kemi now, we know say with Davido, they dey fight day and night. A lot of people don attack this same Kemi say, wetin make I no wan leave Davido alone? Wetin make I be like say carry Davido matter like gala for head? Every small thing, e go carry Davido matter come. And as e dey drag Davido, na so e dey drag Chioma join am. Wetin make am e dey drag Chioma? Wetin Chioma do am? E no know Chioma before. So, you go see am say anything when e connect to Davido, this journalist Kemi no go let the person drink water drop cup. So I believe say na all those things, na im still make am dey drag Chioma, dey talk all those things. But in the terms of Davido, I no go fit to follow this journalist Kemi argue. Why? Because this na woman wey say e know Davido right from small pikin. So e know dem reach inside house. I no know dem. But if e talk of person when e be say e dey outside, when e be say you no grow with am, you no stay with am for inside house, I go fit argue am, because you fit fabricate anything, you go talk say this person, you with am, una no dey flow together. You fit talk anything, but Davido own, e know im mama, e know im papa, e know am right from the day when they born am. E say na him change e pampers. Una dey see am when they take am dey boast every time. So many people come ask am say, as you make friends with this boy, this Davido mama reach, and you say na you nurse this pikin, why you get bad belle for am? E say because Davido disrespect am. Wetin make Davido disrespect am? Davido tell am some words say Ikpeku, say e need to go oil am, say the thing pain am. So wetin make Davido disrespect am like that? That na the question wey a lot of people dey ask. I believe say most of una, una go know the reason. Most of una, una no go still know the reason. Well, the reason be say this same journalist Kemi wey dey report now say Sophia Momodu dey take gbana. Na so this same journalist take talk say Davido mama dey take gbana. Most of us know say Davido mama na RIP. This same journalist talk say Davido mama take gbana, say na him make am she kpai like that, you know. Na so she take carry the news come. So that one na big disrespect to Davido and the family of Adeleke. So the thing pain Davido, and we know say Davido na mommy's boy. E no dey take him mama dey play. So the thing really pain am. So na im make this Davido come insult am, come tell am that kind word. Apart from say e tell am that kind word, say make she go take care of her kpekus, e come still tell e fans. Make una no forget say Davido say e get fan base wey e take dey attack people wey be say e no fit talk to direct. So e come make e fans understand say this woman wey e make this statement fit make this kind statement to im own mama when e born am. Ah, the thing pain am. This woman na were. This woman e dey take gbana too. This woman head no correct. So if una see am, most of the video wey she dey make, she dey talk say Davido buy her brand. Say most of her brand sef, the thing no come dey work. People no come dey call am for work because of that stigma wey Davido put am. E say e go mentally, that is the thing affect her mentally. She go depression because Davido tell everybody say she dey take gbana. Say she dey go where dem dey put people. So all the fans come attack her. Na that one, if you talk, una go see am say anything wey she drop now, people dey always dey talk say, "Hey, she be were, she be were." Na because of the message wey Davido pass across. So my point, una dey get my point. So na this same thing na im Davido pass across wey be say e dey affect Sophia Momodu. So for this woman to come out every time go say Sophia Momodu dey take gbana, they need to collect pikin from am. When e be say na the same thing na im Davido tell you, when e be say na im make you say you no go fit forgive Davido till tomorrow, till thy kingdom come. You come dey talk am to Sophia. So na only person wey e be say e no get sense na im go believe all those things, because in the sense that there is no proof. Anybody get right. Me myself, wey dey talk so, I fit just come out talk anything wey I like for person wey be say I no like, but bring the proof of the thing, at least write up, even though it's not be video, we no see. So you go know say that statement is questionable. So I still get another point for here. When she drop this post, she come talk say make dem collect the pikin, make dem give Dele Momodu before water go pass garri. Na me I come talk say Imade, even though say papa and mama dem no dey rapport, eh? So indirectly, she's telling us now that Davido no dey take care of the pikin. Because when Sophia come out that day talk say Davido no dey take care of this pikin, people talk say she be clout chase. No, she dey do notice me. Any small thing she go come out for social media. So if she's telling us now that make Dele Momodu come take, Dele Momodu na Sophia Momodu uncle. So how come the papa dey alive, e grandpapa dey alive, e auntie and e uncles dem dey alive? Why e be say na Sophia Momodu uncle na im go come collect the pikin for her hand? It is questionable. Use your number six. This na the reason wey make I dey tell una say no be everything wey people just post. I know say people go get me wrong now, they go twist and say na your favorite. No, this one not because of favorite. You have to say it the way it is, because e can say it on top of another person head tomorrow. At least e go give us some point. Wetin be your reason? Wetin make you dey talk all these things? Because the same thing wey e dey accuse Sophia Momodu so, na the same thing na Davido accuse am for when e talk say e no go forgive Davido because proof no dey for wetin Davido talk. And na the same Davido na im paint this picture, na im make this journalist and other bloggers and other people wey dey carry this thing come dey talk say na Sophia Momodu. Nobody go just open im eye korokoro, go just talk say e wan dey take that thing, which me I no support. Anybody wey be say e dey into that category, we dey pray for am, because who no go no know how far. Even when Genevieve dey go through that thing that time, many people dey stand by her because they know say, ah, Genevieve na sweet soul, na something na im go make am go dey take that thing. So if I talk say Sophia Momodu even dey take am, na Davido na im go show am road. Why? Because I talk am say if you look Davido wey e no pure, even though say Davido no tell us, all of us know say, ah, all these musicians, we know them na all those jump jump wey Davido go dey jump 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 like a piam piam on top of stage. Una think say na ordinary power, na ordinary hand. So if e be say Sophia Momodu dey take am, definitely na Davido hand e go for learn am. Na two of them dey do am together. If not, Davido for no know how for no, me, I no fit just come out now tell person say e dey take gbana when be say no be me and the person dey take am, and no be say I don see am say e dey take am. So na that one fit be say na e connect you with Davido. Dem talk say if you follow dog, you go chop shit. So I no see anything wey this woman come out now dey talk say this woman dey take gbana, Sophia Momodu dey take gbana, people dey rejoice. When e be say na this same thing na you talk for Davido mama body, and many people sef dey really vex for am say that one na big disrespect. Your eye reach am, you see am. E only tell us, e no still bring proof come out for the same Davido mama. So if to say Davido no talk this thing, all these people, all these blogs and journalists, Kemi and the rest or whatsoever, when they come dey talk all these things, say Sophia Momodu dey take gbana, dey do this one, they for no see am talk. So all the blame na Davido head na im dey, na Davido na im talk am. Any dragging and bad belle and hatred wey be say Sophia Momodu dey get online till today, na because of Davido. Na Davido na im paint am like that. But indirectly, don't know that this thing go affect the pikin later. By the time when your pikin go go school, people go dey talk say your mama na gbana woman. By the time when your pikin go go school, they go talk say this one, that one. No, say that thing go take affect your pikin, because this journalist Kemi be like say im get a special place for im heart for all these single mothers. I remember the time when e be say e drag Tonto Dike. I don forget. E no go do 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 make e do reach Tonto Dike. Tonto Dike even worse pass this Sophia Momodu. I don forget that time when e be say she dey contest. She drag Tonto Dikeh sotey, e talk say im go investigate for Tonto Dikeh pikin school. Nothing wey e no talk. E say na Tonto Dikeh ex-husband Chochi, na him give am all the information. But we no hear bam, bam, bam. At the end of the day, when Tonto Dikeh contest, e no win. No be carry the matter, e come carry am for ground. Only one come still rest. Tonto Dikeh no even answer am because e no get proof of wetin e dey talk. And at the end of the day, e come still make video come talk say e dey do those things wey e talk for Tonto Dikeh body because of payback. E say because Tonto Dikeh go show people, give people a house address, abi that time when he with Ada Ame, that old Nollywood actress wey don be RIP, say Tonto Dikeh with am come conspire. They talk say they go come panel beat am just because say he support that pikin wey dem dey call. I don't know, that pikin wey he kpai for school that time, na him cause the wahala. So he talk say for Tonto Dikeh to give out the address and they come still talk say he go panel beat am if he see am for road, say na disrespect to am. So he go make sure say he go bring Tonto Dikeh down to zero. So if una see am at the end of the day, una come see am say all those things na payback na he take am do Tonto Dikeh. But luckily Tonto Dikeh no answer. And at the end of the day, that deputy wey he even go contest for, he no even still win. So una go see am say all these things wey he dey do Sophia, because Sophia Momodu, I no see anything wey go connect him with this journalist. You know, they no be friends. You know, they no live together. You no know anything. Anything wey this journalist know about Sophia now, you go know say na wetin person wey know Sophia tell am. Maybe na wetin Davido talk. So based on all those things wey Davido talk, he dey use am against Davido. No be Sophia Momodu, the way me I dey say, he really dey after. Na to use am make the thing dey pain Davido, because at the end of the day, na Davido name dem go dey call. Because who talk am? Na Davido talk am. Where are your proof? Where did you get the information from? Like this one wey me I dey talk now. Say, dem go say who talk am? Na journalist Kemi, na he talk am, na he post am. Me, I only just dey analyze am. Na the same thing na he dey do for Sophia Momodu body. So my people, now see the way the whole things dey play. But in response to that, immediately he post that something, Sophia Momodu immediately, she come respond. You know, she come respond say, as you talk say he no dey mentally okay, make I drop how she take respond for now before I go round up this video, because this video, e don be like say the thing dey long small, because I be no expect say e go long reach like this. But you see this matter, the something dey very, very delicate. Make I read am for now how Sophia Momodu take respond to this something wey he accuse her of. So my correct, correct people, in response to wetin this journalist accuse Sophia Momodu of, na she come come out, I think a day after, abi 2 days after, she come talk say, "I'm in such a great place mentally. My relationship with God is better than it's ever been. I am currently at my weight goal and literally can't stop staring at myself when I walk past any mirror. So financially stable. It keeps me in awe of how God truly never go back on his word. I'm so spoiled. Sometimes I forgot to take a second to just quickly say, 'Thank you, Heavenly Father.' You talk am and you do am. That is talk na do steady. So here I am with my heart filled with gratitude, basking in God's unquestionable grace to say thank you, waymaker, miracle worker, promise worker." Indeed, all these things wey Sophia Momodu talk, they really dey work for her body. And when she drop this post, people reactions plenty, but I no go fit to talk how dem take react, how dem take comment for this matter, because this video don already long. Maybe next time I fit drop am, you know. So the thing, the way wey dem take react this time around, they react positively. Other than before, anything wey she drop, they go just read minutes. Why? Because most of them, they don dey realize their mistake. They don see am say, no be wetin dem think about this lady, no be so she be. She dey mind her business. People just dey drag her unnecessarily. Na Anita come make us know many, many things wey we no know. Most of them no fit say sorry, but one way or the other, if una even see some bloggers sef, they don dey change mouth small small. While some of them wey be say they still dey feel pompous because of pride and shame, they still stand by their word. But deep down in their heart, they know say all the things wey they talk about this lady, say na lie. So I ask una three things, three points dey this video wey I make. This same journalist now wey he accuse Sophia Momodu now, Sophia Momodu come out, compose all those things. Person wey be say e no dey mentally okay, dey take gbana, e go fit write all these things correct? At least e go mix all of them together and e go turn the writing upside down. Now see the way she take write am, everything clean, correct, finish. And again, if e be say this same woman na him talk say the same Davido wey una dey talk say he first talk am na true she talk now. No be this same woman, no be talk say the same Davido mama take the thing. That time everybody wan chop am. This same woman now, wey e dey talk say Sophia Momodu get this same thing, na him Davido sef talk say she herself dey take the thing. She herself dey go where they dey put people wey e dey take the thing. Say na him make am she dey act funny sometimes. She herself sef come talk say because of that one, she no go forgive Davido. La, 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 la. Say the thing break her down mentally. So my people, now they get the point say all these things, they are still connected to Davido. Na only this woman and Davido, na dem know where they for see body. I no know where with Davido for see body. As far say you are connected to Davido one way or the other, this woman no go let you drink water drop cup. Na Imade na be Davido second pikin, no be the first born. No be today we dey hear. At least person wey e born pikin go come out talk say yes, na me get am. He say no be him get pikin, say dem do DNA, no be him get am. So as far as say the DNA never come out, na allegedly we still dey put. We know say Davido born another pikin with another woman for Ibadan, but we still dey put alleged because we never get the full, the clear picture whether na him get am or not. So my correct correct people, una still remember that time wey be say this Larissa London come. Na alleged na we put until before Davido come do DNA and he come come out come make interview with the full chest say na him get am. So in case of this Anu o abi Michelle, na still alleged e still be. Ehen. So we pray make e be say one day God go touch Davido mind. And mind you, why must she ask Dele Momodu to come and claim pikin wey be say e papa dey alive? At least if Davido dey busy with the associations of baby mamas, according to her, e get family members. Why not call the family members? Because it's not going to be easy, not possible. Because the same time when Davido take accuse this lady, say e dey take this manner, na that same time when dem dey drag Imade. When dem drag Imade, at the end of the day, that is the case. Na in favor of Sophia Momodu, na him dem give the pikin. Because Davido na him come lay complaint say this woman dey take gbana. Why come be say na him dem come give the pikin? Na him make dem no fit follow am drag the pikin till today. Na no dey think am, na him make am no fit follow. Na the same thing wey dem do Tonto Dike. Dem talk say she dey take gbana, but at the end of the day, na she the thing favor, na she fit take custody of the pikin. So if e be say wetin the Davido himself talk say na true, she no go fit get favor of the pikin. Ah, with the influence and power wey the Adelekes get, na dem for don collect am for him hand. So my correct people, all this thing na just mere talk. People just dey talk am out of bad belle. But I thank God say God don dey prove all of them wrong. For those of una wey dey think say na Sophia Momodu na him dey tell journalist Kemi and Anita, all of them dey work together and talk say na the handwork of Sophia Momodu. Shebi una don see am say e don reach Sophia Momodu body now. If to say no be Sophia Momodu body dem for talk this one, na say na Chioma na him she for talk say e dey take gbana, dem need to carry am go rehab. Una go talk say this one na Sophia Momodu handwork o. Na Sophia Momodu na him do am o. This one wey Kemi talk na which person handwork? Should we call Chioma? So una go see am say most of una, una no dey, make una try dey use una number six. Make una no let bad belle just blind una totally. Ha, enough is enough. Make dem leave this lady in peace. She dey do her things dey go. Make dem leave her in peace. Who know say e wan accuse person or e wan make wahala, make e go face Anita. And I like am the way Anita dey do am now because Anita na karma. No be say wetin Anita dey do, Anita drama say I dey support am o. I no dey support Anita drama. Anita dey overdo. And I still see reason with am wetin make am she come dey overdo because say this same name wey Davido put for Sophia Momodu body now when e be say na the thing stay im name wey come be say na that one everybody dey talk day and night. Na the same thing dem wan put for Anita body, dey call am say na one night, na one night. Na im make am she overreact. Na im make am overreact, my people, because if you no overreact now, people dey tell say make she enter as e don do drama queen. She need to overreact because if you no do am like that now, before you know it now, that thing go come gum for your body like Hausa lies. Eh? See Sophia Momodu now, wetin Davido talk, na im still dey waka for ground till tomorrow. Even though say Davido no get proof, na you go lay complaint say person dey take gbana, e no fit take care of pikin. At the end of the day, the same person una talk say dey take gbana, na the same person na dem come give custody of the pikin. So na im make Anita really fight well well like this when be say no gree put the matter for ground to clean that thing comot for im name, because you know say Davido word wey comot for Davido mouth, the thing be like bomb. So my people, na here I go talk my own reach today. I don hang my matter. Make una sef talk now for the comment section how una see am, how una think am. Na as I take sabi am, na so I take talk am. So I go leave una for here. I go see una very soon for my next video. No forget to subscribe, click the notification bell for more updates so that anytime when I drop gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and viewers wey dey support me for this channel, God will bless una for me, yanfu yanfu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.